जों tabo Buidobari ni forest chara khaimani jaga safaijak tabo no kuchuksa kasagui phunuknai kuchukni chaklai yak no chongma snai di flat khe klai tok khe pai dak chwng saka thanglai tong le amo khe hi tui tanki oroni no si thung parai yang chara o bakhobo hi amo khe chara khaijak joto himo chara aro jaga joto chara tongo nirok bahai ma tongjak bai kheto po naithokjak bai hande naithokjak bai khe subscribe kaisa khairokbai jani.